Assalamu alaikum, 10 tarík Jun 2026, aziya dinor JBR 21 TVr hóbor. Aziyar hóbor óiye dé, Amerika Iran abáro faldafaldi hámla cúru óiye. Kiyólla óiye héen goddé óile hótat goríyoré, goto hailla Hormuz Pronálir ságoror uore Amerikar ekkán ethék helikáptar, Apache helikáptar buli hoó, bicí unnoto manor helikáptar híyan, híyane Hormuz Pronálir uottú gúrafira gorér. Irane buzédde jiníc yían honó ekkán kando góthaibolla bóliyoré jiníc yían eçé gúrafira gorédde héen hoiyóre Irane híyanoré ethék goríyoré félai diyé. Félai donor baade ziín néki mani pailot asé ar zibá néki eçé uggúa forisalona gorédde manúic asé, tará tinzonóre bóle zinta uddár gorí faijjé ságorottú. Tóile Amerika hoódde, Irane hoódde añár helikáptaroré ethék goijjé dé, yíanor dase foticód hámaká luwa zaibou héen hoiyóre goto hailla ami Iranor mazé guruttofurno hoekkán estánor mazé, zagar mazé hámla goijjé. Hámla goijjé dé Iranor fanír dase faiflainor mazé, tarfore dase híndilla Abbas bondoror mazé, híndilla manúicor haz-kormo gorédde harhánar mazé, bibinno zagar mazé hámla ókkol goijjé. Tóile yían dase Irane bordac nogoré, Irane cáte cáte juab diyé. Cáte cáte juab diyé dé, ar yar age honó thaimor mazé ziyán néki Jordan asé, Jordanor mazé hámla nogoré. Ebar mazé Irane Jordanor mazé hámla goijjé, tarfore Kuwaitor mazé hámla goijjé, tarfor Bahrainor mazé hámla goijjé. Bahrainor mazé ziyán néki giya asé, nevi gáñthi asé, boro dóronor ki zaga yían, híyanoré fura Middle East ore dase kontrol goré dé nou gáñthi yían. Híyanor mazé bóyaboó hámla goijjé, Jordanot hámla goijjé, airportor mazé. Tarfore Katar, giya Kuwaitor mazé hámla goijjé, military base or mazé, mani Amerikar base or mazé. Bicí boyonkor hámla ókkol goijjé. Toi Iran hoóide saádde, hoóde añáre ze zagat maribóu, aññí hé zagat aññí juab diyum. Tóile Amerika yían gorónor ekká moksód, Amerikaye yar age hoóilde, hoóde añára Iran loiyóre, hoóde mani suktir hañsá-hañsí aiccí, dui ek dinor bútore sukti ói zaibou, híndilla ekkán hañsá-hañsí accíl, héen ekkán hotá hoóil. Tóile goto hailla abar Apache helikáptar yían fatáiye. Óito fare tará zibá néki suktilla bóli hotá hoóil, híbar mazé tará hañsá-hañsí zai no fare, híndilla ekkán óit fare. Híyanolla bóliyoré tará abar Apache helikáptar yían fatáiyoré dase tarár honó ekkán kando góthaibolla, tará saásita goríbolla bóliyoré mani yían fatáiye. Híndilla buzá zar. Goto hailla CNN or midiyaye hoiyé dé Amerikar, hoóde Amerika Donald Trump e ehón foijjonto, aijja foijjonto hoóde 37 bar Iran loiyóre sukti ói zargói héen gorí 37 bar hotá hoiyé. Tóile 37 bar hotá hoiyé dé yíanor mazé aijjó 37, mani sukti no óiyo. Tóile Amerikar Donald Trump or yían karon ki? Donald Trump or dase yían ekkán mani honó ekkán muillo sára hotá. Héen hoiyóre dase CNN midiyaye hoiyé. Ar CNN midiyaye yíano montobbo gorédde, híte 37 bar yían goijjé dé, hoóde yíanor mazé tinnán nokta tákit fare. Hoóde ziyán néki Middle East asé, Middle East or mazé zibá lorair ground asé, lorair ground or bútore ki foristiti solédde, yíanor sombonde Donald Trump ottu bála, mani ki nam hoilé idea nái, yíanor sombonde híte kessú no zane. Yíanolla bóli te bettor. Dui nombor hotá óiye dé, hoóde ziyán néki tel besa kina asé, telor dam bari zargói, híyanoré homaibolla bóliyoré te yían dase hoó barbar. Híndilla ekkán óit fare. Tin nombor óiye dé, te barbar yían hoónor ojó óiye dé, mani sukti ói zargói, sukti ói zargói, héen hoiyóre dase Iranoré honó surote boçai aníbolla bóliyoré Iranor dase híyanor mazé fa dibolla, mani Irane hítar huzur ói zongói. Mani ói zaibou, ói zaibou, ói zaibou, héen hoiyóre Iranoré tar fokké goríbolla bóliyoré, taré boçaibolla bóliyoré, mani yían gorér, híndilla ekkán obosta óit fare. Noóile te 37 bar hoónor mani ki? 37 bar hoónor baade yó aijjó foijjonto mani sukti no óiyo. Héen hoiyóre dase CNN midiyaye dase hotá híndilla hoiyé. Tóile Amerika ehón sukti tottón gorí no farer, bibinno lainottú Iranor mazé, Iranoré mani apóc goríbolla bóliyoré, Iranoré durbolota goríbolla bóliyoré cesta ókkol solai zar. Hormuz Pronáli ságororé yar age onorá fúinno MQ-9, ze dase drone or dam 250 million tiañ. Héndilla héndilla tin óite cáñttan foijjonto mani drone ore nosto, hóti goijjé e Irane. Tarfore dase KC-135 dase kelam defeçail, híino hóti goijjé. Tarfore F-35 defeçail híyano. Tarfore dase refueling tanker hóti goijjé. Tarfore ede ar dase ziín niki aircraft ókkol asé, aircraft ókkol hóti goijjé. Tóile Iran hoóde saádde, ziyán niki Hormuz Pronáli ságor asé, yíanor Amerikar honó ham nái eçé uore. Eçé aiyónon Amerikar honó has nái. Amerika Israilor eçé jiníc honó kessú táki no faribó. Hítara eçé saásita gorí no faribó. Yían óiye dé añár mani búmi, añár nizor zaga. Eçé honó thaimot tará komota solai no faribó, tará saásita gorí no faribó. Eçé ailé tará attack goijjó. Eén hoiyé de asé Irane bála gorí de asé ethék gorér ó, mane ekkán bek zaitó yó noder. Tóile Amerikaye barbar iín de feçónor karon, Amerikaye saásita goríyoré, Amerikaye bála de asé ekkán mane rasta tuaiyóre hámla goríbolla bóliyoré cesta iín solai zar. Kintu Amerika barbar bettór. Tóile ehón Amerikaye báfedde ze Apache helicopter ziyán niki dóngco gorí félaiye, ehón tar de asé F-35, tarfore de asé MQ-9 drone ókkol, tóile iín de asé dec bidecor mazé beci unnoto manor jinis bóli hoiyóre de asé foricito, iínor de asé beci dam asé. Iranottún iín de bettór gorí diye, barbar de asé dóngco gorí diye, toh iín Iranot Amerikattú de asé, mane maincé ziín niki mal ókkol kinibó duniyai dec ókkole, duniyai ziín niki mal ókkol kinibó, ziín niki e jinis iín kinibó, mullo unnoto manor de asé, F-35, MQ-9 drone, tarfore de asé híndilla Apache helicopter, iínor mullo duniyaittú homi zargói. Iín duniyai buzedde, hóde Amerikar iínor de honó mullo nái, iínor de asé Irane de asé thappoc gorí mari félai de. Toi iín arek kiyólla kiniyum, héen gorí de asé mullo homi zargói. Yiánolla bóli Amerika boro thenconot fori giyói. Amerikar ziín niki teknoloji ókkol asé, iín Iranor hañsé kessú no. Toi yiánolla bóli de asé Amerika hailla de asé mane guccá, mane zahér gorí, mane ki nam bóle, Iran mazé hámla gorí guccá zahér goijjé de. Kintu ite de asé zuddó ibáttu nili zaibolla cesta gorér, zuddó bondó goríbolla sar, edde ki hoódde de asé añára de asé cukti mazé hañsá hañsí aiccé hoór, ene 37 bar hoiyé bóli hoór, tarfore de asé, mane adda hottú te de asé hámla gorér. Tóile jinis yián tará honó bote mani loi nofarér Iranor e hálot, hál haliyot iín. Tóile tar de asé malor demand, malor dam ókkol, ziín niki cahida accíl duniyai, ze mal, ze F-35 or, MQ-9 or, tarfore de asé ziín niki KC-135, tarfore de asé, ziín niki Apache helicopter, iínor de asé beci cahida accíl duniyair mazé, beci unnoto manor bóli hoiyóre. Ehón iínor mullo duniyair mazé fani gorí diye Irane. Tóile Amerikar ehón hoikká zaibo, dishkul no fani. Tóile agamite hoito fare zuddó ibá de asé, boro dóronor uggúa mane zuddó óit fare. Híndilla ekkán acóngka dahá zar. Zodi no tó de asé ki nam bóli zuddó ibá noó óito fare, cukti ói zaibolla bóli híndilla acóngka yó dahá zar. Kintu ehón Amerikar ziín niki caó asé Iranor hañsé, Irane híyan honó mote mani nolor. Tóile Irane hoitó saádde abar zodi zuddó ódde óile, Middle East or mazé ibá añára bóyaboho hámla goijjúm, bóyaboho zuddó goijjúm, ibá dirgóstáyi de asé zuddó óibo, hóde asé añára Middle East or mazé honó ekkán zagar mazé añára Amerikar base bóli hoi tákito nodiyum. Héen gorí de asé Irane de asé ki diyé? Elan diyé. Tóile agami dahá zaibo incálla, zuddó ibá ki abar cúru ó, cúru ódde óile boro dóronor óibo. Tóile onora endilla nuwa nuwa hóbor ókkol faibolla bóli hoiyóre channel subscribe gorí face tákiban. Assalamu alaikum.